akubita amazi kabasenya. You again. Nongere ngubaze. Rank. Izina ryawe Iranka korana nabandi rumushinzwe umutekano urinde. I come as my own emissary. Je naje niyohereje. A humble brethren of the sea. Umuvandimwe rwose uciye bugufi nanjye ukorera ku nyanja. Ndaje ngo muncumbikire. Nyanja imeze nabi. Francisco. Captain Francisco Kona niko nitwa. Muncumbikire ku kirwa cyanyu. Umugabo turi yazanye n'amato ye. Bwato bunini busiga hirya. Kumbe dore wa mukobwa arizi. Weston winyinisha tujyane. Aje kureba sheri ngo bajyane bacike. Umukobwa aratorotse wabo ngo yijyanire na sheri. Geze hano. Sanga sheri we bamubaza ingoto. Sheri we bamubaza ingoto. Abaturage bo kukirwa bimereye neza babyuka bacuranga nta gitima kibi. Sasa yarebye hirya bona. Hari umugabo uri kugana. Harbor master. Look to the headland. Reba hakurikiriye we. Hakurikiriye. Uyaza kureba. Arebye ubona hari ubwato n'abandi bantu bari kugashya baza basatira hano batazi ngo ni bande. Urebe. Abaturage bose bashyire mu rusengero. Batuye ku kirwa. Abaturage bakibibera ku kirwa. Urebe. Ndashaka uzagurikirwa nkabacika nkigendera kuko ngiye abantu basigaye. Urebe. Ajya njya kwisengera kuko ibyaha byanyu. Muri babashoro ku mazi. Muje guteza intambara. Abatwatatse bashaka kuba abanzi b'ubwami bw'Abongereza nibwo butuyobora. Ninde wubatse ubwo bwato nakubwo ubwo bwami buhambaye. Barakurura. N'abajura babinjiranye. Bari abasare bawe muri kumwe. Unfortunately, they do not share my. Bariya bo ntago bazi diplomasi nkanjye nkuko ndi kukuvugisha neza. Bo mbega baza bakubita. To settle a debt. Tuje hano kwishyura ideni. The wife. Turashaka umugore wa TB Borden. Mr. Sel. Mr. Sel.